birthday, sis! Happy birthday, manang! Advance happy birthday! Please! Laki na ko. Happy birthday! I love you! Salamat. Nautunta, daghan pa ka o daghan pa ang katuigan nga maabot sa imong kinabuhi. Aron mauban ka na mo kanunay. Kailangan si Mami. I love you. Imo. Happy birthday manang. Happy birthday. Wish ka ng ganti permi niya. Kanang nahiga siyang mabot sa kinabuhi niya. Kanang perminti. Ibso ang kanang lawas. Jisa, Kanang pamilya nga kanang mo grupo patatanan. Hinaot nga kanang madugay pa ta magkauban. Happy birthday. Thank you. Sige ba? Sige na. Sige na yun ba? Sige ba? Makailak na siya. Video pwede nga kung ano. Happy birthday mo na ang anak. Sige. Happy birthday, manang! Ay, adi, happy birthday! Dagaan kang mayong panglawas kanunay. Happy birthday, de. Salamat sa inyong pagsakripisyo sa akong mga anak nga badlungon kaayo, labi na kana siya, oh. Ting badlungon na. Patas ilang sad jud ang imong pasensya nila. Kay grabe jud na sila. Happy birthday ha, dayon. God bless. Wishing you good health always. Nga makasurvive ra gid gyapon sa mga pagsuway sa Ginoo. God bless. Happy birthday. Enjoy your day. Happy birthday to Dylan. Salamat. Happy birthday to Dylan. Salamat sa imong pagsakripisyo sa amo. Kay magluto. Salamat sa tanan and have a good health. Happy birthday. Happy birthday, Nandile, na hiyaw mi og baka. Sa imo porte. Happy birthday, Lola! Happy 15th birthday, Mama Adi. Wishing you a happy birthday and happy Merry New Year. We miss you so much. Amping ano na dia. Maraming mo dia niya moro to, dagan salamat. Ang tuba, yung kalimti ko no. Hi Mama Adi, happy birthday. We just wanted to thank you sa mga advices nimo and hope nga taban pa kagtas ng kinabuhi sa Ginoo. I love you so much and I miss you. Bye-bye. Happy birthday once again. Happy birthday, Mama Ade! Hello ma, happy 50th birthday. Thank you for everything. Wishing you a good health always and more birthday to celebrate. Happy birthday, Ma. Thank you for everything. Thank you for taking care of me and thank you for all the patience. Thank you for loving me as your own child and we love you so much. Happy birthday. Happy 50th birthday, Mama Ade! We love you so much. Happy 50th birthday, Ma. I love you. Happy birthday! More birthdays to come. God bless. I love you. I love you. Bye-bye. Happy birthday, Happy birthday. Miss you. Enjoy your day. Happy birthday ma. Happy birthday. Wish you all the best. Thank you.